都说美国蓝领收入高，咱们今天看看在美国修空调能挣多少钱。家里空调不热，应该是缺佛了，让兄弟来看看。I have a little leak. A little leak. Yeah, the freon. Oh, okay. Putting the type and freon. Okay, much better. I see the future, maybe 2 months, 3 months, 5 months. I see the leak. Okay. Okay? If the leak is still. Yeah. Okay, 265 and type and freon. Any way to have a discount? The freon is very expensive. Oh, okay. Yeah. 2楼的空调也需要清理。The drain, I clean the drain. Oh, it's working now. Yeah. It's 125. 拿着这小罐子就是要加的佛，20分钟就搞定了。When it's run out again, I will call you back. I'll call you back again for the leak. Yeah. Yeah. Okay. 从我这儿修完，人家抓紧走了。人家今天还有4趟活，也就是说，算是我这个，人家有5趟活，人家还只收现金或者 Zelle， 也就是说，这哥们儿收的钱呢，大概率也不交税。反正一天，我觉得2000美金左右应该是问题不大。一天，1个月6、7万，还上什么学呀，朋友们？学上2年修空调，学上2年电工。不比什么都强。加佛是265，2楼的通风管道呢有点堵塞，清理了一下是120。总共这一趟活下来呢，修了有40分钟，不到1个小时吧，然后收了395美金。一会儿跟这哥们商量商量，看他还收徒弟吗？不行，带我带几天，然后我跟他干算了，太挣钱了。咱们少说点，别说1个月6万了，他可能干不满30天，但是1个月最起码能干上22天吧，咱就说正常的4万到5万吧，4万4，咱就算4万1个月，1年50多万，1年50多万美金收入，朋友们，在美国妥妥的上层阶级。